kemang abang ahokpet pinak apot, lapen kejapon abang ta ahokpet pinak apot. Lasi aphi-ong bat ong, aphi-ong bat ong. Lasonsi cheplanglo. Non MP itum vote jokdetlo pute a-result abangke itum theklongpo. Kedamtang election, AC election ahut ke itum Karbi Anglong dak pangpet pen lakh isi a-vote long. Lakh isi aphan, isi hini lalo, lasi lakh isi isi vote lalo. Lasi non MP election abangke itum kedamtang lakh isi pute non abangke la-an so sisi itum longthupo. Kopima pulote rat atum aning kachethe abang aphi-ongsi bat-ong laso party abang. Lasi khang lo BJP atum. Pini BJP amei along ba nong ning chetong. APHLC amei pini haula Amreng along monit kachetong ong ka sting. Non la video nangle-lo. Arnisi Jaipong, Langhin a-constituency along BJP atum amei along ke Chief Minister si kedamji Himanta si. APHLC atum aphan jitu hala field hai. Field anta latum pipe. Padolongle. Amat Himanta kedam ahut abangke hala dak arat ukur joklo. BJP along abang pharo hini le monit do chetong. APHLC along abang suri phli monit chetong le. Hala Chief Minister damlo. Monit kedo ong le along pati lang lo BJP atum bon pulo amat ke kalidet. Ini hai, APHLC pina. Amat ha BJP atum along chetong lo dak monit le. Amat helicopter sun hai le ha kaji. Jo lason. Lasi bang kaprek kaprek adim ta BJP aphan ka-reject saidelo. Lasi dak itum Nilip constituency itum la APHLC keklem atum an thur jok ra itum kosonsi non kelang kelang tarik 20 itum la candidate aphan ka-welcome ji arni abang itum la pacho-oi lang abang abang. 17 tarik petok si BJP atum dak meeting dopo. Laso amei along ko-an ma BJP atum monit kachetong itum ma achitim lo kachetong. Oh, achitim lo kachetong ni. Anlo pulote laso amei atum monit kachetong lake Karbi Anglong akangpi si a-message dam. Ati non ke mobile si theklong la. Lasi laso pa, lasi itum ajat abidi no. Musote kachetong uhi aphan le itum bor-i dun nang. Pinda kachetong. Kadokave itum aphan ta neli choro lo itum methang methang apor kipen. Labangso kachingvai amei along mane chetong ko. Lasi lamthe kaprek kani di ke lo, lasi an ni si.